Cuman kemarin doang salah makan. Kirain teh daging, katanya bau. Aduh. Iya kayaknya ya. Yuk, yuk, yuk. Aduh, waduh, kayaknya ada yang ngamen nih. Wah, gua kirain nih, gua siap-siap dulu nih. Gua siang, ntar tahu orang lagi siap gigi nih. Aduh. Ada ke sini orangnya. Ada nggak ya? Waduh, katanya gue sih. Ada. Coba lihat. Sambal ini. Oke, oke.